Halo Sobat YouTube, ketemu lagi bersama Atok TV. Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki dan dipermudahkan dalam segala urusan. Di video kali ini, Atok TV akan mempersembahkan sebuah cerita tentang Malaysia yang ingin memperkasakan bahasa Melayu, tapi terhalang berbagai masalah. Setelah bahasa Indonesia menjadi bahasa konferensi internasional tepatnya di UNESCO, membuat Malaysia tidak senang duduk, berbagai macam cara digunakan untuk bisa menggagalkannya. Namun disebabkan bahasa Indonesia itu bahasa persatuan, bahasa pemersatu yang bisa menyatukan segala umat, juga telah digunakan atau dituturkan lebih dari 300 juta umat, dan akhirnya para profesor di Malaysia mengakui, bahkan Profesor Dr. Wan Abu Bakar. Profesor Dr. Wan Abu Bakar mengatakan, supaya orang Malaysia mengakui bahasa Indonesia, dan menukar bahasa Malaysia kepada bahasa Indonesia. Untuk lebih jelas, mari kita tonton video ini bersama-sama. Tapi sebelumnya jangan lupa subscribe channel ini. Aktifkan lonceng notifikasinya juga. Dalam konteks kerjasama Malaysia-Indonesia, apa yang boleh Prof kongsikan setakat ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya orang tua dan saya lihat bahawa hubungan Malaysia-Indonesia dari segi sastra itu sudah jauh ke belakang dibandingkan 40 tahun lepas. Sebab kita sudah tidak kenal antara satu dengan lain. Penulis Malaysia sudah tidak lagi mengenali penulis Indonesia sebab kita sibuk dengan dunia kita, dan penulis Indonesia pun terlalu ramai dan sudah tidak lagi mengenali penulis kita. Okey, kita kena lihat perkara yang sangat besar. Sekarang kita sudah tidak lagi bercakap dalam bahasa yang sama. Orang Indonesia sudah tidak membeli buku Malaysia kerana mereka tidak faham. Saya buat buku novel saya Meja 17. Saya ada buat sebuah novel Meja 17 yang sangat laku di Malaysia. Kami nak jual ke Indonesia dan mereka kata tak mungkin orang Indonesia beli. Sebab orang Indonesia tidak akan beli buku tulisan bahasa Melayu. Okey, ini buku Meja 17. Edisi Malaysia. Kalau saya pergi ke sekolah-sekolah, saya bagi ceramah, buku ini sangat laku. Tetapi pernah buku ni habis, saya offerkan budak-budak sekolah versi Indonesia ini, mereka tidak mau beli. Tidak satu pun laku. Maknanya bukan sahaja orang Malaysia sudah tidak mahu atau takut membaca buku tulisan bahasa Melayu, tapi orang Malaysia juga sudah tidak mahu membaca buku bahasa Malaysia. Tidak seperti dulu. Sebab kita sudah bercakap bahasa yang agak lain. Kenapa? Kerana tekanan-tekanan politik, kita sudah bergerak jauh antara satu dengan lain. Sebab itu sekarang Isastra sudah mula pergi ke Indonesia. Kami bertemu orang Indonesia yang nyata baik-baik. Walaupun di internet dia kata orang Malaysia ni maling lah, orang Malaysia ni perampok lah kan. Tapi bila kita berjumpa orang Indonesia, mereka memang baik-baik. Dan kami terbitkan satu buku. Sekarang kami works on karya bersama. Okey, begitu lebih kurang. Okey, isu pertama kita bercakap tentang karya-karya sastra yang biasa. Sebuah novel, sebuah antologi cerpen, sebuah buku puisi. Karya-karya seperti ini yang melambat di pasaran Indonesia dan melambat juga di pasaran Malaysia memang sukar untuk dimarketkan di sana. Dan pengalaman saya tiap-tiap tahun, kami Isastra kami tiap-tiap tahun pergi ke Indonesia, kadang-kadang 2-3 kali. Tahun ini kami akan pergi ke Medan. Memang orang sana tak kenal penulis-penulis ni melihat. Tanyalah mereka sastrawan negara pun mereka tak kenal. Memang kita sudah jauh antara satu dengan lain. Dan orang-orang Malaysia pun tidak mengenali. Kecuali penulis-penulis muda yang aktif di internet. Saya nak dua perkara berlaku. Pertama, kita mesti menerima bahasa Indonesia itu sebagai bahasa rasmi kita. Untuk Malaysia, untuk Brunei dan untuk negara Indonesia juga. Tidak mungkin kita boleh rapat dengan Indonesia kalau kita terus bercakap dengan bahasa yang lain. Orang Malaysia ni dia suka cakap Indonesia. Kalau kita bawa di Jakarta, belum turun kapal terbang dia dah tak cakap Melayu dah, dia dah cakap Indonesia. So rasa bahasa Indonesia itu sangat universal. Jadi kita boleh terima. Sedangkan di Indonesia pun bahasa Indonesia itu sesuatu yang formal. Kalau saya pergi Yogyakarta, mereka tak cakap sesama mereka bahasa Indonesia, mereka cakap Jawa kan. Tapi bahasa Indonesia itu kita kena terima. Malaysia mesti berani mengakui
bahawa kita kena ubah bahasa kita. Kita kena ambil kamus besar bahasa Indonesia itu, kita tukar kulitnya jadi kamus besar bahasa Nusantara. Kita kena cakap bahasa yang sama. Kita tidak boleh jadi hero kampung dalam suasana dunia yang sedang sangat maju sekarang. Oh, aku penulis yang hebat di Malaysia, tak ada makna. Kita kena bangunkan Indonesia, Malaysia, Brunei, South Thailand sekaligus. Sekaligus baru boleh menjadi. Ini untuk generasi yang akan datang. Dengan adanya internet, budak-budak kita sudah sangat familiar dengan bahasa Indonesia. Dan saya rasa perkara ini tidak mustahil. Di sekolah pun budak-budak dah cakap bahasa Indonesia sekarang. Itu penting. Saya ingat kita kena beranilah buat langkah ini. Ambil bahasa Indonesia yang sedang dituturkan oleh 300 juta manusia itu sebagai bahasa kita. Orang kata mana identiti kita? Forget about identity. Ini dunia yang sangat besar sekarang. Dunia sudah ni itu yang pertama. Kita kena ubah bahasa kita. Yang kedua, kena ada banyak interaksi fizikal antara Malaysia dengan Indonesia. Kerajaan mesti bagi ITBM 100 juta setahun untuk menyokong kegiatan kita nak pergi Indonesia. Ini kita tak ada duit, duit kita sendiri. Kalau bagi jemaah 100 juta setahun, something will happen. Something will happen. Kita boleh pergi ke Indonesia, orang Indonesia boleh datang kemari. Itu cara kedua untuk melaksanakan integrasi yang bagus ini. Itu bahasa yang common. Kalau tak, kita tak akan pergi jauh. Kita akan statik seperti ini. Saya belong to the generation yang tidak pernah melihat Melayu Malaysia berbeza dengan Melayu Indonesia atau Melayu Thailand. Kita semua satu bangsa. Bagi saya buku itu satu alat yang sangat kecil. Sangat duka cita apabila kita melihat bangsa ini sudah dipisahkan. Sebab itu dalam Isastra dia punya motto, masa depan tamadun anda. We are building the civilization, not the book. Buku ini hanya satu alat yang kita gunakan. Kita pergi ke Indonesia, bertemu, berbincang. Meja 17 ni kita bincang dekat UGM. Ramai orang muda Indonesia yang datang. Bukan bertanya tentang buku, tapi bertanya tentang cara hidup Malaysia. Bagaimana kita integrate dengan masyarakat Indonesia. Bagi saya itu, we forget about everything. Kita fikirkan tamadun bangsa kita dalam satu dunia yang moden. Macam mana kita nak gerakkan semua orang-orang muda ini bersama. Itu yang lebih penting.